Yo cuma nyalewo kalau awak alai babini. Mama sak cuma nyosa uma awak bagos ya towi. Kutiko awak pone inyo datang mamoci. Kutiko awak lita inyo datang mombai nasi. Kalau le memang topek dapat bini urang parajan, litak dendek mancari indah tontu panejo hujan. Tapi kok topek pulo dapat bini urang panyogan, nyololok tinggi hari jagolah lewat pukul 9. Nan paling babahayo kau tu bini minta balanjo.